teman-teman. Wah, ada wadah buat mainan sepertinya ini teman-teman. Ini ada mainan kotor teman-teman. Mantul sekali. Wah, kotor ini teman-teman. Mantul sekali. Hihir. Oke, kita kumpulin dan kita bersihkan bersama-sama. Oke, kita cari lagi. Dudut. Ini ada lagi. Wah, kotor juga ini teman. Mantul. Oke, kita kumpulin di sini lagi teman-teman. Oke, kita cari lagi. Hihir, ada lagi toh. Mantul sekali ini. Wah, mobil-mobilan ini teman-teman sepertinya. Wah, kotor sekali. Hihir, mantul. Kita kumpulin lagi di sini. Kita cari lagi teman-teman. Ini ada lagi toh ternyata. Mantul sekali. Hihir. Mantul. Oke, kita kumpulin dan kita cari lagi. Ini ada lagi teman-teman. Mantul sekali. Mobil-mobilan, mainan mobil-mobilan kotor teman-teman. Oke, kita kumpulin. Oke, ayo langsung kita bersihkan. Kita mencari air bersihnya teman-teman. Wah, ini air bersihnya sudah siap ternyata teman-teman. Mantul sekali. Wow, mantul. Kita ambil satu persatu untuk membersihkannya. Oke, kita celupin, kita kocok. Wah, lepas teman-teman. Wah, ini mobil truk teman-teman. Mantul sekali. Kita taruh sini. Kita ambil lagi teman-teman. Kita bersihkan, kita celup, kita kocok. Mantul. Wah, jadi mobil derek teman-teman. Mantul sekali. Warna merah dan warna kuning. Ini lagi teman-teman. Kita ambil dan kita bersihkan mainan kotor ini. Oke, kita celupin ke air. Mantul sekali. Kita kocok seperti ini sampai dia bersih. Sudah bersih teman-teman. Mantul, ini jadi mobil tangki teman-teman. Warna kuning dan warna hijau lagi. Ihir, kita ambil lagi teman-teman. Ada lagi ini mainan kotor sekali teman-teman. Kita ambil, kita bersihkan. Kocok. Wadidaw, jadi apa teman-teman? Jadi mobil ekstrak teman-teman. Mantul sekali ini. Mantul. Kita kumpulin di sini teman-teman. Kita ambil lagi. Wah, ini yang terakhir teman-teman. Jadi apa ini teman-teman? Mobil apa ini teman-teman? Oke, langsung aja kita celupin. Kita kocok. Wah, jadi apa teman-teman? Oke, kita celup kocok teman-teman. Mantul sekali ini jadi mobil-mobilan teman-teman. Mainan mobilan-mobilan molen teman-teman. Mantul sekali. Ihir, kita dapat mainan banyak ini hari ini teman-teman. Mantul.